Đon au pang nhả căm hỏ. Ăn Thaư kê nẳng song bóc tỉ ven. Ăn Thaư lông nẳng song hương song ba lê ta. Chính nghe nẳng pay. Cốc cử quan xin piu. Piu nảy mư chang ma chang lông. Piu nảy mư chang ma chang lông. Pay nảy mư chang lau chang ma. Pay nảy mư chang lau chang ma. Lưng ơi chang hương thăm pác ma. Lưng ơi chang hương thăm pác ma. Chang ngã thăm pác lông. Chang ngã thăm pác lông. Chang pay ma lưng tin. Chang pay ma lưng tin. Chang pay lông pay binh lưng tay. Chang pay lông pay binh lưng tay. Chang pay mă tưng can. Chang pay mă tưng can. Chang pay lan tưng can. Chang pay lan tưng can. Chang pay mă chang ngã chang lau. Chang pay mă chang ngã chang lau. Chang pay lông pay binh chang ngã. Chang pay lông pay binh chang ngã. Chang pay mă tu phu tu ai. Chang pay mă tu phu tu ai. Tổ chấm quan tô lau. Tổ chấm quan tô lau. Cốc chứng thi thẻn tản quan. Cốc chứng thi tản quan. Cốc chứng thi thẻn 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 tản quan. Bên thi hai chiu lư. Bên thi hai chiu lư. Tu lầm quan tu mo. Tu lầm quan tu mo. Tường bần quan tường phép. Tường bần quan tường phép. Lưng ơi chang lông chang binh chang tam thác. Lưng ơi chang lông chang binh chang tam thác. Chang mă ác pay binh. Chang mă ác pay binh. Chang tưng lông tưng ken pay mă. Chang tưng lông tưng ken pay mă. Chang đảy mă ti ven. Chang đảy mă ti ven. Chang đảy lông đảy binh lê sa. Chang đảy lông đảy binh lê sa. Păn phăn bô mi khâu khai hông. Păn phăn bô mi khâu khai hông. Păn phan bô mi chúc khai chợ. Păn phan bô mi chúc khai chợ. Hông khâu hông ki tông, chào em Sụ nhá. Hôm nay đi làm không em? Chữ chúc chữ ki héc. Chữ chúc chữ ki héc. Sai khảu ốc khuôn bóc khuôn binh. Sai khảu ốc khuôn bóc khuôn binh. Sai khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn ma. Sai khảu ốc khuôn kim khuôn ngân khuôn ma. Khảu khảu binh chúc khuôn ma. Khảu khảu binh chúc khuôn ma. Khảu khuôn ma pháp lông. Khảu khuôn ma pháp lông. Chúc khuôn lông khảu binh pháp kê. Chúc khuôn lông khảu binh pháp kê. Khảu khuôn ma moi dưng. Khảu khuôn ma moi dưng. Chúc khuôn lông khảu binh moi đi. Chúc khuôn lông khảu binh moi đi. Na pỉ thêm na nong pháp kê chang lau. Na pỉ thêm na nong pháp kê chang lau. Na lục na lan lẩn pháp lông chang a. Na lục thêm na lan lẩn pháp lông chang a. Lưng ơi khảu khuôn ma chang a ki sin. Lưng ơi khảu khuôn ma chang a ki sin. Chúc khuôn lông khảu binh ki phan. Chúc khuôn lông khảu binh ki phan. Khuôn pay song tam phan tưng thác. Khuôn pay song tam phan tưng thác. Khảu pay chết pét phan tưng ken. Khảu pay chết pét phan tưng ken. Lưng ơi khảu khuôn ma chang a lê ven. Lưng ơi khảu khuôn ma chang a lê ven. Chúc khuôn lông khảu binh tam chang lau lê sa. Chúc khuôn lông khảu binh tam chang lau lê sa. Lưng ơi păn phăn mư chang a tỏn binh. Lưng ơi păn phăn mư chang a tỏn binh. Păn phan mư chang lau tỏn đăm. Păn phan mư chang lau tỏn đăm. Tỏn pay đăm lưng tin. Tỏn pay đăm lưng tin. Tỏn pay lông pay binh lưng tay. Tỏn pay lông pay binh lưng tay. Tỏn pay mă tưng can. Tỏn pay mă tưng quan. Tỏn pay lan tưng ca. Tỏn pay lan tưng ca. Tỏn pay mă hưng kim hưng ngân hưng hai hưng kung. Tỏn pay mă hưng kim hưng ngân hưng hai hưng kung. Tỏn pay mă băn kim băn ngân băn hai băn kung. Tỏn pay mă băn kim băn ngân băn hai băn kung. Tỏn pay mă dong kim dong ngân dong hai dong kung. Tỏn pay mă dong kim dong ngân dong hai dong kung. Tỏn pay mă ki kim ki ngân ki hai ki kung. Tỏn pay mă ki kim ki ngân ki Ton pay mă khảu kem khảu ngăn khảu hai khảu công. Ton pay mă khảu kem khảu ngăn khảu hai khảu công. Ết quan nhị quan tam quan. Ết quan nhị quan. Tam quan. Tam quan. Thi ơ quan. Thi ơ quan. Mự căm kim ton bênh. Mự căm kim ton bênh. Mự căm sung ton đam. Mự căm sung ton đam. Xe mỉ cốc cương cai van na liu thân than ton bênh. Xe mỉ cốc cương cai van liu thân than ton bênh. Diu sân quần ton ma. Diu sân quần ton ma. Lơng ơi păn phân ton đảy ma ti bên. Lơng ơi păn phân ton đảy ma ti bên. Păn phan ton đảy lông đảy bênh đê da. Păn phan ton đảy lông đảy ton đảy bênh, ton nả, ton nả ngòi ton. Ton nả. Păn phân ton đảy lông đảy bênh đê da. Păn phân mự chang ngả au tam. Păn phân mự chang ngả au tam. Păn phan mự chang lau au mê. Păn phan mự chang lau au mê. Lục nam au ki bê lục mê en na ok không. Lục nam au ki bê lục mê en na ok không. Con nam au ki bê lục mê tam con ok khai. Con nam au ki bê lục mê tam con ok khai. Bê hi ti thê hi chang lau. Bê hi ti thê hi chang lau. Mỉ chau ti thê chau chang a. Mỉ chau ti thê chau chang a. Hôn hi ok tam phang thâu chai. Hôn hi ok tam phang thâu chai. Hôn nhung a ok tam phang thâu chi. Hôn nhung a ok tam phang thâu chi. Song nọc ơi tam na. Song nọc ơi tam na. Song nong đinh năm chế ang thai mư. Song nong đinh năm chế ang thai mư. Tam nang đinh chế kim chế ngân thai na. Tam nang đinh chế kim chế ngân thai na. Song nong ti thai na au thơ. Song nong ti thai na au thơ. Tam nang ti tở mư au pưk. Tam nang ti tở mư au pưk. Mư sa căm căm đau khâu pắc. Mư sa căm căm đau khâu pắc. Sa mư căm khăn bóc chế nai. Sa mư căm khăn bóc chế nai. Chính nghen mặt đảy pắc gì sơ. Chính nghen mặt đảy pắc gì sơ. Mặt đảy mư đi chính. Mặt đảy mư dư chính. Păn phân khân chang hả khay sư. Păn phân khân chang hả khay sư. Păn phan khân chang lau hay kỳ. Păn phan khân chang lau hay kỳ. Song nong hay hóm bóc hóm ba. Song nong hay hóm bóc hóm ba. Song nong hay hóm hương hóm ba ốc pai. Song nong hay hóm hương hóm ba ốc pai. Hóm bóc pai song ngang. Hóm bóc pai song ngang. Ba hương hóm ba pai song bưng. Ba hương hóm ba pai song bưng. Hóm bóc pai song phak au na. Hóm bóc pai song phak au na. Ba hương hóm ba pai song ngang au gì. Ba hương hóm ba pai song ngang au gì. Song nong ơi tam nang. Song nong ơi tam nang. Song nong căm bi đíp sai u. Song nong căm bi đíp sai u. Tam nang căm bi kim bi ngân sai báu. Tam nang căm bi kim bi ngân sai báu. Thâm bô lớn sai giàu. Thâm bô lớn sai giàu. Báu bô giàu sai quá. Báu bô giàu sai quá. Tam bắt bắt pên bên châu hắc. Tam bắt bắt pên bên châu hắc. Tha thi bắt bắt pên hắc châu kinh. Thi bắt bắt pên bên hắc châu kinh. Chính pên sim châu ki mê lục mê en tai tinh. Chính pên sim châu ki mê lục mê en tai tinh. Sim châu ki mê lục mê tam con tai ma. Sim châu ki mê lục mê tam con tai ma. Lưng ơi a, păn phân khân chang a kin sin. Lưng ơi păn phân khân chang a kin sin. Păn phan khân chang lau kin sư. Béo có mông mà áo lô công này. Ết tổng số phước nhi tổng số làm. Ết tổng số phước nhi tổng số làm. Ta ma tông ma sô en tẹc dơ. Vê nả mi en cai ca lông. Au câu xong này. Au câu khỏi mi tặng. Vê lăng mi lông cai qua ngơ. Vê lăng mi lông cai qua ngơ. Tin tơ lai bióc chăm. Tin tơ lai bióc chăm. Beng tơ lai cang pia. Beng tơ lai cang pia. Lai pek khang toi gôi. Lai pek khang. Dứt đặc biệt luôn của sinh mà. Lai eng cô toi tam. Lai eng cô toi tam. Kin phạt đau phạt môn phạt theo. Kin phạt đau phạt môn phạt theo. Kin phạt môn phạt pít phạt thơ. Kin phạt môn phạt pít phạt thơ. Chang kiêu mi kim dặt kim roi. Chang kiêu mi kim dặt kim roi. Chiến kiêu mi ban than lông dài. Chiến kiêu mi ban than lông dài. Chính pên tim chau ki mê lục mê en nẳng tan. Chính pên tim chau ki mê lục mê en nẳng tan. Tim chau ki mê lục mê tam con nẳng vi. Tim chau ki mê lục mê tam con nẳng vi. Lưng ngơi ki mê lục mê en nẳng kiêu kính lễ bên. Lưng ngơi ki mê lục mê en nẳng kiêu kính lễ bên. Ki mê lục mê tam nẳng kiêu kim kiêu gần đê ra. Ki mê lục mê tam nẳng kiêu kim kiêu gần đê. Em chào chị Chu Tuyết nha. Lưng ngơi à, chiến kiêu gần chang phú mê tam. Lưng ngơi chiến kiêu gần chang phú mê tam. Phan kiêu gần tam chang lầu tam mê. Phan kiêu gần tam chang lầu tam mê. Chiến kiêu gần chang phú lễ bên. Chiến kiêu gần chang phú lễ bên. Phan kiêu gần tam chang lầu lễ ra. Phan kiêu gần tam chang lầu lễ ra. Đau mạc phung lông nả bác quan. Đau mạc phung lông nả bác quan. Đau dìn phung hả lì mây mạc. Đau dìn phung hả lì mây mạc. Bác cả sĩ mán bióc lông ra. Bác cả sĩ mán bióc lông ra. Bác quan sĩ mán và lông hung. Bác quan sĩ mán và lông hung. Ta mư ti pin mả dòm binh. Ta mư ti pin mả dòm binh. Tai mư ti pin binh dòm mả. Tai mư ti pin binh dòm mả. Dòm binh mả óc không. Dòm binh mả óc không. Dòm binh lông óc khai. Mi ang bông kinh mơn lo bảo. Binh mả ti óc khai lô lông. Binh mả ti óc khai lô lông. Binh quân ti óc không lô quảng. Binh quân ti óc không lô quảng. Óc thỏng tam măn thô ki. Óc thỏng tam măn thô ki. Óc tam tí tỉ thô công. Óc tam tí tỉ thô công. 10 tí tỉ phai cải bọn công. 10 tí tỉ phai cải bọn công. 10 tí tỉ pổ thịn còn pô bọn công. 10 tí tỉ pổ thịn còn pô bọn công. 10 tí tỉ ya mư phing xả na phing bọn công. 10 tí tỉ phing xả na phing bọn công. 10 tí tỉ lăm keo na lư bọn công. 10 tí tỉ lăm keo na lư bọn công. Óc lục nam óc thô ki khay binh. Lục nam óc thô ki khay binh. Con nam óc thổ công khay ma. Con nam óc thổ công khay ma. Thổ ki mả sung khay ki pác. Thổ ki mả sung khay ki pác. Thổ công mả ác khay ki xin. Thổ công mả ác khay ki xin. Khay mả ác cai pang. Khay mả ác cai pang. Khay tưng lông tưng ken cai cu. Khay tưng lông tưng ken cai cu. Lục nam au bác ca lai tu. Lục nam au bác ca lai tu. Con nam. Con nam au bác quan lai ta. Lục nam au thay kê. 10 tí tỉ sang sưng. Dê xin a nang xin. Nang a nang quân dăm beng ma. Nang a nang quân dăm. Lục nam au bác cả khay binh. Con nam au bác quan khay ma. Bác quan mả sung khay ki pác. Bác cả mả ác khay ki. Khay mả ác cai pang. Khay tưng lông tưng ken cai cu. Lục nam au bác cả lai tu. Con nam au bác quan lai ta. Lục nam au thay kê mông cha lục. Alo, quen hay bác ơi. Alo, quen hay. Cha thân tai quan lao tăng ma tảo cũng bò lo tin chứ. Lục nam au bác cả khay minh. Con năm mau bác quan khay mà, bác quan mà sông khay ký bác. Bác cả mà ác khay ký xin. Khay mà ác khay pang, khay tâng lông tâng ken khay cu. Lông năm mau bác cả lai tu, con năm mau bác quan lai tam. Lông năm mau Tày kê săm cha luận cha chu cha huyệt cha. Dê sưng a sang sưng, vịn quan thân Tày lao tăng, mà tảo hùng bầu lô tin chương. Lông năm mau bác cả khay minh, con năm mau bác quan khay mà, bác quan mà sông khay ký bác, bác cả mà ác khay ký xin. Khay mà ác khay pang, khay tâng lông tâng ken khay cu. Lông năm mau bác cả lai tu, con năm mau bác quan lai tam. Lông năm mau Tày kê vi cha, Tày kê mi ăn phủ tài hùng. Sông thiên pek tẻng tài hùng, lăn kinh tắc tao linh hùng. Tày kê ký dùng ký quang, vì sinh trong pháp thông pháp, phúc thông pháp chi pháp chi. Thiên trung hạ linh vì sinh lý vì tơ lên vì tịnh phương. Song tham vì chô pháp ba pet cầu vì chô thầy. Lông năm mau bác cả khay minh, con năm mau bác quan khay mà, bác quan mà sông khay ký bác, bác cả mà ác khay ký xin. Khay mà ác khay pang, khay tâng lông tâng ken khay. Lông năm mau bác cả lai tu, con năm mau bác quan lai tam. Lông năm mau Tày kê mi cha, Tày kê mi tung chữ pa măn tài hùng. Lăn kinh tắc tảo linh. Tày kê mi nang Tày quân dâm ngô tàn ngô linh miền thôi. Cũng mi ô chô minh khay. Tày kê mi rèn lông rèn bang rèn chang rèn ngăn. Mi tịnh lông tịnh ngăn gì. Chân phung tịnh phay tịnh son. Tày kê ô luân cha sinh lục pháp phang pháp phang pháp phay. Song tham vì chô pháp ba pet cầu vì chô thầy. Lông năm mau bác cả khay minh, con năm mau bác quan khay mà, bác quan mà sông khay ký bác, bác cả mà ác khay ký xin. Khay mà ác khay pang, khay tâng lông tâng ken khay cu. Lông năm mau bác cả lai tu, con năm mau bác quan lai tam. Lông năm mau Tày kê ư cha, Tày kê mi hổ lông ung kê cục mỏi tài. Nang Tày quân dâm ngô tàn ngô linh miền thôi. Mi ô chô mi Tày. Tày kê tin cung tảo ha linh, tảo len, tảo linh, tảo chi, tảo chi. Tảo kinh, tảo phay, tảo thau, tảo tên, tảo lung, tảo lan, Tày kê vi cha. Song tham vì chô pháp ba pet cầu vì chô thầy. Lông năm mau bác cả khay minh, con năm mau bác quan khay mà, bác Em vào rồi, trong này siêu. Khay ký bác, bác cả. Em là khai cái. Khay ký xin. Khay mà ác khay pang, khay tâng lông tâng ken khay cu. Lông năm mau bác cả lai, con năm mau bác quan lai tam. Lông năm mau Tày kê năm cha chịu cha cha. Tày kê mi nang Tày quân dâm chất tan chất miền miền thôi. đảy. Đảy kê pháp nam, pháp nhị, pháp mịn, pháp cao, pháp ly, pháp thông. Đảy kê hưng cha tảo nung tảo minh tảo kinh. Song tham vị nhô pháp ba pét câu vị nhô đảy. Lục nam hâu bác cả khay minh, con nam hâu bác quan khay mà. Bác quan mà sưng khay kỉ bác ca, bác cả mà ác khay kỉ si. Khay mà ác khay pang, khay tâng lùng tâng ken khay. Lục nam hâu bác cả đảy, con nam hâu bác quan đảy tam. Lục nam hâu đảy kê lai. Đảy kê mă cha hung cha hung cha. Ô lục ông kê tham pun tải hung. Lục nam hâu bác cả khay minh, con nam hâu bác quan khay mà, bác quan mà sưng khay kỉ bác, bác cả mà ác khay kỉ si. Khay mà ác khay pang, khay tâng lùng tâng ken khay. Lục nam hâu bác cả đảy, con nam hâu bác quan đảy tam. Lục nam hâu khay kê hung cha lưng cha, săm cha pun cha la cha lưng cha. Khay tê săm chăm tỉ pô sâu, chăm kỉ tỉ pô vin an ma lăn khay ô ma cha. Bài cha đang chung tê, tạp cha đang chung tê, chong khay chon nứt khay khay minh, chong công sòn công khay ma. Lục nam hâu bác quan mà sung khay kỉ bác ca, bác cả mà ác khay kỉ si. Mà ác khay kỉ si. Khay mà ác khay pang, khay tâng lùng tâng ken khay lục nam hâu bác cả. Au cung chín, au sui lếc sui kháng. Bác quan khay mà. Au phần thủ phần ngang. Au nám bộ kết. Thì mi nám au ma nám au bộ. Ăn sui lếc sui kháng. Vâng, mi chum. Bác quan mà sung khay kỉ bác ca, bác cả mà ác. Au cung chín ha, khi cân hết để. Khay mà ác. Ồ, mi là mi bên au. Sui nè, mẹ đi con mật đi mật khám cái. Đi sui lếc sui kháng à? Đi sui lếc sui kháng, au cái cặp của mẹ sắt bên ăn, au mẹ sọc ăn sắt bên sui nè. Con nam hâu khay lung tu nhà tưng cả, tưng bẩn quan, tưng phép ba tu lồng quan tưng hâu. Lục nam hâu bác cả khay minh, con nam hâu bác quan khay mà, bác quan mà sung khay kỉ bác ca, bác cả mà ác khay kỉ si. Khay mà ác khay pang, khay tâng lùng.